Округехь кхушара паччахьо йойту шиъ общественный территори, шиъ йоккха парк ю. ХӀорш ярх тоьаш дац, хӀорш ларъян езаш ю. Дас-нанас чохь ала деза, хӀара вай юкъаралла ду, хӀара лардан деза аьлла. Город чухула чекхволчу хенахь, уьйтӀахь хаза благоустроить йинчу санна комфортно вайна, паччахьо вайна Аргун шозза таийна, Дала диканца бекхам бойла цунна. Дино округехь массо а агӀор вайна еш внимание хилча, нахаца болх боху жимма совбаккха безар бу. ХӀинца хӀун метта вайн гуш ду хӀара кагйина, хӀокху плитка кагйина. ХӀокху пена тӀехь яйтина йолу декоративное оформление, орнамент яра хӀара кагйина. Эцу школашкахь вуьшта ПДН-царний болх беш, дайш, нанош чохь хьоьхуш ца хилча, хӀорш ярх тоьаш дац, хӀорш ларъян еза. Беро диний иза, массанхьа хӀиттина камераш ю, тӀехьажана, динега, дега, ненега йина йолу ушерг охьайиллийта, следующий раз эцу беро и дийр дац.